Nito waku uthiete na mbere na ukoro kirorera Kiheo TV tumana wakiri Anthony though ikoro tukiriria maundu matiganite ni advocate wa High Court of Kenya kana advocate kana wakiri wa igoti nene goko bururi-ini wa Kenya twakimurika maundu matiganite na riu hatiri undu karibu sana niguo twikoro tukinyitanira na twina mugeni witu na niwe gwito Sophie Wanjiku ari mutarani ari counselor na ari nogi wa gikiro kia iguru wona wakinya ni uhoro wige utarani wona wakinya ni uhoro wige kwariria mbeu njithe kwariria arutwo na nigitio kinene muno gukorwo twinake ari muthenya uyu wa umuthi ni njitagwo Wairura karibu sana tugukorwo twi hamwe nawe nginya gicere wega thaa 3 cia rucini tunyitanagira na Wanjiku wa Ndiritu na makiria mogwo ona ningi tugakorwo tukiri hamwe nawe thini wa mohoro ma Kiheo kabiro thaa 7 timu nene muno turi na Eric turi na Ivona odumwe na MC Brian ario guko na riu twina Sophie na ndikuririkana nigukoretwo kuri na ciuria nyingi muno ikoretwo ikiyumiria na tondu ni undu uri thini wa public domain uhoro wige thukuru wa Alliance Girls na ni kuria kurakiri no horo wige mururungano aria makiri arutwo a thukuru ucio mahinda magatene ugikorwo makiyumirite no ikorwo makiorota murutani umwe na uria kurerikana ati anathie na mbere na wikorwo akiagagitie arutwo na nikiro cinero muthenya umuthi turi na Sophie tugikorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite werire warekereria kana gaku gathie thukuru ni kana gaka iritu kana ni kana gaka mwana hihi we ni ukoragwo uri open na kana gaka gaku ni ukoragwo mukiarĩrĩria maundu matiganite ni umuragia kuria thukuru kurathie na mbere guikaire atia makiria mugo ni wendaga gukorwo kimenya ringi arata a mwana waku korwo ni mwana wa kairitu ni wendaga gukorwo kimenya no mari nake no aratake mwana waku ni akorwo wali very open kuri we ni ciurire tuguthi na mbere no korwo tukiurania haruci ni tuli na Sophie na hii kugituika hena mundu urathi na mbere no korwo akenda gukorwo agituma ndugu na mwana waku na ari primary school mwana waku ari thini wa secondary school na turari horo wigi mwana uri under 18 years hihi tofute gukorwo tuki approach ndo na njire hana ate na niko twina Sophie rucine na itio kinene muno tutirigaine nake ndikana tukwamba tumugeithie happy new year tondu Sophie tukwiriga tene muno no nyendi ukorwo kigeithia mwiroreri wa Kiheo TV rucine uhoro waku mwiroreri wa Kiheo TV o haria uri utoria muigwa njitagwo Sophie Wanjiku Kisach na ndimukenu ni gukorwo nyitanire na inyu muthi na tukiarĩrĩria maundu maria makoretwo magito affect ithuĩ twita Kenyans kana ciana cito cia cukuru na ndimukenu and I'm so happy for you people having me here ni ngatho cia mwanya Sophia mwana ni uri utakinyitie miaka igana kana mwana mundu atiga gutwika mwana tondu no na ni ndina miaka mingi uguo riu ni ona ndi hakwe guthie bethe tumiaka ndina tuo nona na mami no wajitaga mwana adaitu no magwa ucio ni mwana yo ni kijana itu mwana ni uri wina miaka igana kana akinyamia ahetokia hatokamenya ndu ucio ti mwana na ni murutwo na si ndio murutwo na ndio mwana tena nona reke tuge he muciari ri mwana no mwana nginya gikorwo ira miaka igana he muciari mwana no mwana no he watho wa bururi uyu witu ri mwana like ukinyetia miaka uwethi wa miaka 18 ri he maitho-ini ma thirikari uri mwana utari na kiu gibandi ri uri mwana gibandi ru gia thirikari gibandi gia thirikari uri tondu hena mundu agiuga ni ndi na gibandi gia thukuru mimi ni machua gibandi gia thirikari national ID utakinyetie 18 we no mwana uri mwana maitho-ini ma thirikari ono korwo we munene atia kimwili we ni uziju natoshana aje ujafikisha miaka 18 na hata kama umefikisha 18 20 hujachukua ID wewe bado ni mtoto no kiria kirona ni ati ni ukinyete ni umete kirathi kiu gia gukorwo mwana ri ni gibandi kiu tondu hena andu ingi muno manyitetwo makaiga anjirire ena miaka 19 kana anjirire arakinya miaka 18 next week nona no ugakora mwana ucio na ndari na gibandi kana ni fresh from school dari yani hana mbele wala nyuma ari omoko-ini ma muciari ugekoraga we ni unyitirwo na maundu ta macio na no unyitetwo hatiri undu ungi ungitetera cause ni kindu kiuikaine mwana mundu utakinyetia miaka 18 ni mwana he watho wa Kenya so okay na riu Sophie tugitonya thina wa mathukuru riu turarĩrĩria ciana iria takinyĩte miaka 18 iria ci thina wa mathukuru na muno thina wa high school no na ningĩ primary tondu kuri na ciana nene ci primary school rigi ni njira ta iriku uguo
rĩngĩ ũkoraga atĩ arĩa me thĩinĩ wa thukuru na arĩa me thĩinĩ wa thukuru turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arutani reke tũmete staff kana nĩ mũrutani kana nĩ cook arugaga kũu kana nĩ guard arangagĩra kũu kana nĩ ũrĩa ũkoragwo akĩrĩmĩra so long as thĩinĩ wa thukuru ũcio nĩ staff na nĩtũrakora atĩ maita maingĩ twana twitũ nĩtũrakorwo tũkĩhĩngĩcwo tũkĩmenyaga kana tũtekũmenya reke tuge matiramenya tondũ ici nĩ ciana tũtikuga atĩ nĩ maramenya makĩingĩrio box matiramenya tondũ ici nĩ ciana nĩ maũndũ ta marĩkũ macio rĩngĩ mekagwo rĩngĩ matiramenya kana nĩ maramenya na nĩ njĩra ĩmwe ya kwagarara ihoto ciao na mũno kũma abuse sexually. Okay, masukuru-inĩ maitũ-rĩ nĩ gũkoragwo na day school na nĩ gũkoragwo na boarding school na ciothe-rĩ maũndũ maya nĩ mahapenaga either day school kana boarding school nĩ ũgũkora mũrutwo he maũndũ mamwe mekũhappen mũrutwo ũyũ nĩ aramenya na hena nginya matiramenya ta rĩu no ũkore kwĩna arimũ moyaga they abuse their power ũgakora tuge mwarimũ nĩ akwĩra for you nigetha ũhetũke kĩgerio gĩkĩ you have to do this and that nĩona nĩ ũrenda kaũndũ fulani mwana ũyũ agwĩkĩre no rĩu kĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ your power as a teacher kana your power as a staff ĩyo nĩ ũkũhũthĩra koguo tũkuga maybe misuse of power nĩ gũkora staff nĩ ara misuse power yake. Another thing ni manipulative talks. This might happen, no it happen mwana akimenyaga I mean atekomenya. For example, manipulative talks ni ta sexual comments. Mwalimu ni okania make a sexual comments about you. Hey, na wagirete omuthe, you know, and you're a student. Na ni kĩndũ utafatie gukorwo ugika wita mwalimu. It's so unprofessional we wita mwalimu to make such talks towards the students. Jirege mwana agikorwo ni aragerio maundu-inĩ ta mau by the predator atekumenya ni riri this let me say favorism ni arakona to favors toge arekirwo ni mwarimu. For example ni arekwo private tutors. For example ni gukora sukuru ta boarding schools ni kuri kindu gitagwo night preps no mwana handu afatia gukorwo akorwo hari afatia gukorwo hwaini ri maybe office-ini ya mwarimu uyu ni arekwo private tutoring niona ni aragia some exemptional things kana ta kuheo iheo ugwo being gifted no mwana uyu dekumenya like ni ta trap ni mutego arekirirwo so hau hakarehe thina mwana uyu ndagikorwo ni aramenya maundu ta maya. Kwina njĩra ĩngĩ bado arimu kana staff magĩhũthĩra ni ta manipulative photography and videos no gukorwo ciana ici they are changing ni kuri co-curriculum activities in school and you have maybe to change its games and no nginya ucenjie kana swimming murathie you know ugakora he video kana mbica ciaku cioetwo riu ugakorwo mundu toyo anakumanipulate na mbica teyo kana photography yo akuoete so hagakorwo you as a student you'll have to dance to his tune nigetha ndakarekererie indo ta icio for tondu arekereria it will be embarrassing kwako so yeah. Okay, na rĩu Sophie no tuge riu kwina topics kana lessons ifate gukorwo handle okorwo ni murutani kana okorwo ni staff mudurume we atuike ni weka handle to mwana okorwo ni ta lessons igi staff mutumia handle atumia kwa muhiano swimming lessons swimming lessons orona swimming lessons uria joe ni ati no ginya either ni ukunyitwo guoko etetiko ni ukunyitwo kuguru either ni ukunyitwo nda wigirirwo mai-ini na lessons ino ni mudurume urafundithia mwana wa muiritu unaona kama inafaa kana ona no icungirire maundu matagiriire? Okay, I feel in every profession ona twis masukuru-ini maitu tugithomera our professions we are highly taught about professionalism. Ona ugikorwo haria wigitwo you as a teacher or you as a staff of the school you're supposed to follow the rules and or consider professionalism. Todo most of the staff they'll take that as an opportunity. Ogakora I'm supposed to hold this girl maybe or this person demo fundithia go swim but utampata anamshika inappropriately. Ama for example tugicoka sukuru maita maingĩ nĩ twekagwo search kuroroka ni ukuite kindu illegal. Ogakora instead usachiwe in the right way you're being harassed ni urahutio in an appropriate manner. Though I feel it's not about
allocating a certain gender to a certain subject. I feel considering professionalism okorwo like professional na maundu maria ureka. Yeah. Okay. Kogo no horo wigie rigi murutani wa gender yo rigi niwe winjuti. No ginya thiarore kana ndomu ciĩ sawa kana kwaritwo ne gukora murutwo wina issue me wikarira gitanda ni me gukoro mena conversation. Is it healthy? Ni mudurume ni atonyire doms cia airetu na arutani matikague na uno kwaria turaria matikae gukidunya namba ya TSC. Haya na riri kana ni murutani mutumia agithire kuria kwa anake no na ikora matikite uria kwagirire ni ikarire thi ku gitanda-ini. Is it supposed to be like that? Okay, I feel in such a situation mwarimu a male teacher kuingira ndomo cia airetu kana a female teacher kuingira ndomo cia anake, I don't feel it's right. Nikio ugukora most of the schools kwina matron. Okay. Matron ana handle such things ama taru hende ito kwari na nurse. Uria wadilagi na maundu mau ma dormitories and everything. It was hard. It's like a normal thing. Not uria utagikora fafa wanyu ni aroka kuingira bedroom yaku like hivyo. So dirona ewega for a male teacher kuingira dormitories cia airetu. Yeah, because a lot of things happen in the dormitories. Yeah. Na before to thiete kiuria kingi nigunaga andu nimeokoragwo makiuria sometimes ukona ringi okorwo ni murutani ucio ari na ngari kana staff ucio ari na ngari arutwo nimegutumwo kana murutwo umwe most of the time tieri ukoraga ni gutumwo ngari-ini uthiigire notebook datiga ngari-ini you see all of a sudden murutani ni okire kana agutuma wethe kindu gutari ngari-ini yake kana staff room-ini yake ni urona murutwo angiona kaundu tagaka ni kambiriria ni afatie kuga Sophie. Nikio njugire ni kuri to favors murutwo angikorwo na tuo taru uguo waiga gutumwo ngari-ini. I don't think it's right. Uramutuma ngari-ini, why her? Like you go, you're supposed to be professional. Nona hena maundu koduma ngari-ini titakuwa koduma go and call a certain students. It's totally different. But uramutuma ngari-ini arige niki. You're getting some of those things. Nikio gukora kwerawo professionalism is called like professionalism in everything you do. Dufate gutuma murutwo tocio ngari-ini. Okay, Sophie, and then mwana kwishana sharp na kwishana shiguaga very uncomfortable. No ria tagiuga ni mwarimu ndikwenda guthie staff room, ndikwenda guthie wafici yaku ni uraduma muno. Ni mwarimu haini kujiraga kurehere kigoti. Ni mwarimu kujira kigoti ni kiuri tathio iki guoko urute bairo ndehere. Nona riu mwana ngiona turuta tutu ni turahanika afatie kwirao thukuru na in this case turoiga ati thukuru mieri 3 kana mieri 2 koguo agikona muciari ni egwikaranga agikona guardian wake ni egwikaranga afatie kwirao kana afatie gwika ati ni mwana ni aritigira mwarimu ni aramu respect mwarimu no uramuhunjiria nona in such a situation nikio sukuru uria ifatie gwika maundu-ini ta mauri ni gufatie gukorwo na channels ya communication, different channels of communication. For example, ni gufatie gukorwo na things like boxes, like suggestion boxes kuria in case kugikorwo na kaundu ni uraigwa kwaria kaundu no nduri na guthie kwira I'm going through this and that. There's supposed to be things like suggestion boxes in schools. Haria, you'll just go write something and put it in there. You write, I don't like didake na mwarimu uria njiraga kana ke. You see, it will be anonymous. Yes, togo ndwenda kumenyekana, togo ndwenda andu magukue uru kana ndwenda mwarimu ucio amenye niwe ni urona. It will be anonymous. Ogothie wandike tunawikia how suggestion box ini. Unaona? And then togukorwo tuna suggestion box, they should be opened, they should be read, na the right things should be done after mona suggestions ya students. Another thing ni gufatia gukorwo na things like counselors in our schools. For counselors, for being a counselor, you're trained to be confidential and you're also trained not to be judgmental. Riu mwana uyo agioka na thina ri ni ukuhota kumwelewa, ni ukumuhota
guide in the right way. Nyorona, so maundu ta macio ni mafatia gukorwo me considered cukuru-ini citu. Yeah, another thing ni gufatia gukorwo na strong policies against such things. Strong policies isinicio siko direct the staff on doing the right thing. Tondu gwako na policies, for example, you as a teacher, if you found doing this to a student or doing this and that should be applied. Nyorona, and by that nego tumaginya modo ta mwarimu ucio kana staff ucio akoro on toes. So such things should be done in our schools. Okay. Yeah. Thank you. Sophie, tukwaba gwikiriro hanini na wona twacokereria ringi murutwo uyu niokire mucie. Niokire mucie na kwira mami riu mami uria kurathie gutirathie wega nona role itu turi aciari tufatie gwika atia na makiria mugona ningi media ni gutira kana ni racagira maundu magukorwo makiongerereka kana ni kunyihanyia tondu twana twitu twina thimu thukuru nona anytime twina thimu onokorwo ti thukuru kuria mucie mena thimu na makiria moguo ri tugikatia ni gututwike ati ni twamateithiriria nayo thirikari hici ni ratacukia makinya maria magirire wona gwakinya Mr. So and so Mrs. So and so nona ni gwatwika uyu ni akorwo agika ABC thirikari hi ni fati gukorwo ikirutaniria haya turi na Sophie kana Sophia Wadziko ni mutarani turaba gwikiriro hani ndukae guthie kuraya ni turacokereria uria tugiteithiriria twana twitu kana ni twatu mwana kana ni twatu iritu ni arutwo mari thiini wa mathukuru. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ugikorwo na woni wigie tabarira citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@kiheotv.co.ke. Ingira ustudio tutwale ngari. Haya. Anike heria. Nike kioruma, nike. Uyuri, ndia muireherie. Ndakarenda kweheria ngari. Angikorwo ndui gutwarithia ngari gota igwe joro mwega wa Jewel Driving School. Ari go Jewel Complex. Faithful. Igoro. Mutugo wa utereva mwega na umenyereri barabara-ini wambagiriria na kwamukira urutani mwega wa utereva thukuru-ini mwega uri na arutani akinyaniru na akindiriku. Thukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tuikaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na uigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na Smart Driving License. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici citoro Esambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Murabatara indo cia kuhunjia ona kana cia kwanirira. Smart Search Limited nikio kihonia giaku. Smart Search Limited ni duka wa wendia wa indo ciothe cia kwanirira kana cia kihunjio, magikwenderia microphone mithemba yothe hamwe na stand ciacio. Speaker cia ikiro ciothe nicio full range, mid range, bass na monitor speakers hamwe na stand ciacio. Ona ningi no marakwenderia indo cia kuina nicio keyboard, guitar, drum set, violin, oro ndumu na
na generator cia mithemba yothe. Makoragwo Nairobi Kamae Road kurigania na Lucky House. No aranirie na Smart Search Limited kugerera nenda ciao cia ukinyaniria kana umahurire thimu kugerera 0720 046 kana 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner. Andu akuru o hamwe na aria mari na thina wa kimwiri kaingi nimendaga kumiririo na guteithiririo ni aria mamendete na aria maraihaniriirie na endwa ao ni mabataraga gukorwo na mundu ungi makwatha na gutuma maigue mendetwo na nikio thukuru wa Jewel Professional College werutĩire hari uheani wa mathomo ma kiriu ma urigitani. Tuna uhoro mwega kuri we kuona ati thukuru ni wambitie githomo kieru gia caregiving na kiria kina arutani makinyaniirie ikiro na aria mena uhoti na umenyo wa iguru ni gukuhotithia we murutwo ugie na umenyo na utauku maundu-ini matiganite megie urigitani ta urigiti wa mbere uria uikaine ta first aid na maundu mangi maingi. Ona ningi matitigitwo na thutha kuona ati ni marabundithia arutwo na macini cia kiriu niguo gutigirira ni magia na umenyo wa gikiro kia iguru ona makiria. Na we utangihota guka o muthenya ni undu wa maundu matiganite ndukamake ni undu riu kwina online classes naguo jumba mothi mugoka gwika practicals. Muri anyite ugani guku Jewel Professional College kuna uoyani ni urathi na mbere. Jewel Professional College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Atho cia mwanya muno ni twacokeraria na turi na Sophia Wanjiku ari mutarani na turagire gukorwo tugiteithania muno ni undu wa issues iri kuretwo ikiyumirio kaigwa ati hari na staff wa thukuru uri na ndogo na mwana uri na ndogo na murutwo kana ni murutwo wa mwanake kana ni murutwo rigi wa muiritu na turagire guteithania hitungika atia tondu undu ni urakorwo ki happen tukaigwa airitu ni mohanda okorwo ni tumwana ni tweingire ne maundu ni mare matagirire tondu makorwo ringi magitwarithirio mwena ucio ni staff na ndike turi na Sophia na ndike Sophia ciana ni cioka mucie nona na tukuma approach atia undu tuku approach tondu kwina muciri gwaga ni kwaririria maundu megie sexual abuse na mwana nini nemagwo muno we wita muciari ni mwana waku ni urenda kumenya for the 3 months akuretwo ari thukuru niki kihanikite ukwambiriria atia we wita muciari ringi ni kaundu kariku ungiona kwe mwana ne mwana uyu wakwa kuna mali apaindi vizuri. Okay, number 1, uria ingiuga about being a parent, murata waku afatie gukorwo mwana waku. Ufatie kuiga mwana waku, your child should be your friend. Yes. Yani nigetha ona kungikana korwo ni kwaimirira, ni kwaima kuna kitu imetokea, mwana ude kuigwa guoya kana de kuigwa thithi guka guku approach na gukwira mam niwe this and that is happening kana dad you know this and that is happening. So ufatie gukorwo wi murata wa muciari wako. I mean wa mwana waku sorry. Another thing ni ufatie ku offer psychological support to the child. Okay. Most of the time mwana uyu sukuru and mwaka ogokora time area, most especially those who are in boarding schools, ogokora mwaka murasemania muraikara na mwana waku ta mieri 3 kana mieri 4. The rest of the time I spend most of the time sukuru. So I mira sukuru wewe ta muciari just take that opportunity, take her for counseling, take her for therapies, neurona, and from those therapies a lot of things will come up. Nyona mwana ucio ni kuhota kwaririria maybe some things that are happening, maundu maria mataramukenia mundu uria marathie sukuru, even though neurona maundu mesawari, it's good to offer that psychological support to the child. Another thing is communication. Communication between we na mwana waku, it's very key na it's very important. Todo riria wewe ta muciari ni mura communicate wega na mwana waku na communication yanyu ni thiaga wega, mwana uyu ni gukorwo at ease guka gukwira mam or dad you know sukuru kurathi no na hena mwalimu kana hena staff wekete no na dirona as if it's right.
So whenever kuna such communication between a child and a parent ne hokaga wega. So muciari na mwana nĩ gũbatie gũkorwo na good communication. Another thing, muciari nĩ abatie co-educate mwana wake about such things. Nĩ abatie kũmwĩra wona maũndũ ta maya nĩ marekĩka rĩ, you know it's a red flag. You should report, you should come tell me, kana you should tell a counselor, you should tell anybody who's close to you or anybody you feel free with. Nĩ ubatie gũthiĩ ũmwĩre. Ndubatie gukirira maundu ta macio. Muciari ni abatie gufundithia mwana maundu maingi. Ni twaria twi ciana ni twafundithagio heka rwimbo twainaga twi ciana tukaina these are my private parts. These are my private parts ogwo. Yeah, these are my private parts. No one should touch them. No one should touch them. No one should see them. Actually, that you're educating the child. Mtoto akiwa mdogo anajua these are my private parts and nobody should touch them and nobody should teach them. I mean, see them. So by teaching the mwana ogwo wa mufundithia maundu ta macio ni akumenya this person is violating my rights kana dareka maundu mega. So that pia inaweza kuwa inasaidia na muciari gutuma ndugu njega na mwana. Okay. Yeah. Ona thegia kuga ati taru ithu turi kwa media ni twiraga tukoro muno tugithinga tohoro professionalism. No ni ukoraga still kuri nange mareko ria gutafatie. Or the same staffs kuri na mareko maundu ria gutafatie. Nona rigi murutani onioka na uga odo wigi rigi era mwana uyu you are handsome. Rigi ni murutani you say na ndramwirira kirathi rigi macamania corridor-ini nona akira muruto wa mwanake so Francis, you are very handsome, I like the way you are. Rigi ni amugeithia guoko gagikara kunyititwo ni murutani ule for a long period of time. Inyo mutikumenya ni atia marerana nona kana rigi ni murutani kana ni staff mudurume akira mwiritu you are very beautiful, I like your hair, ne kumihutia. You see kuro ena earrings ne kumira, you see I think these earrings supposed to be on this side. Simply ni wahutia earrings kana mugathi nuona murutu afati gweka in such scenario. Tondu maybe ona fafa odari ya hutia earrings ndari ya muthondeka kola nuona ni harateithia ginya muruto gutakin na ni mutumia muruto egweka in such scenario. Okay, in such scenario riria nikio tugire ni gukoragwo na maundu ta mau such manipulative talks or such manipulative gestures kuhutio kwaririo, like being given compliments zenye hazifai when you're in a school. Muruto ato maundu mari afatia gwika ni one anafa ku report. Ni afatia guthie a report. Dukuri uni thukuru. Yeah? Na rigi ni principal ora mwero kana deputy ni senior teacher kana cook ruga rigi kwa ine nyama gutire eko yo kanyama kamwe kana dhufu kana rudi line uko nyuma kabisa when the last eko report kurio eko reports kwe modoria araigwa comfortable nake cause it's not everyone ogikoro comfortable nake no koro ni uretigira mwarimu fulani but hena mwarimu ogokoro so free with. I'm not talking only about the teacher, I'm also talking about the counselors in our schools. Okay. Ofatia guthie, most especially counselors, they play a very big role hakinya ni maundu ta macio todo oria jugire counselor ni atutagwo maundu ma confidentiality. Ndo murutu atoyore afatia number 1 a report. Athie aige mwarimu areka fulani na fulani na diraigwa demokeno. Another thing murutu oyo afatia gweka, if it's possible ni afatia a documents. Okay. Ko documents diraiga adike what happened, what day it was, uria ekirwo, haria hutirio, compliment aheirwo. Ni afatia a document together for remembrance na for future reference. Another thing ni peer support. Okay. Nefatia gukorwo na a good peer support. Arataria uracera nao cukuru ri. I'm not just saying any friend. Todo kwena harata cukuru maragute murateana nao na hena aria mungiteithania nao. Nefatia gukorwo na that supportive peer group area in case of such a thing you can go and share na kiondo kiu gikume. Nona cause ogishare kiondo kiria wena kio ri niguguteithia at least you continue with your daily activities o wega. Another thing muruto yo afatie gweka, this the student should not be
in an isolated place with the predator. Okay, okay. Ndũbatiĩ gũkorwo in an isolated place atĩ harĩa ũrĩrĩ nowe na mwarimu ũcio office-inĩ yake. Because if it happened once, chances of it happening again are so high. So ndũbatiĩ gwĩkora in such situation na predator. Ũbatiĩ kũikara haraihu nake. Okay. Thank you. Na gikorwo kwina staff marikara kuria thukuru. Gutiri gya gutuma ati murutwo ona ti muratomo neige akagire kindu kuria kuri mushi wa murutani. It's very wrong. It's wrong. It's not hi-fi kuwa hivyo. Even actually the school should take action. Hi-fi mwanafunzi hakuna venye tondu muciari agutumite sukuru akimenyaga wathie guthoma. Ndunathie maundu maingi and then ufatie guikara sukuru. So nejwe kwena ni kuri izo cietagwo ati teachers quarters ni kuri quarters cia arimu but kwena areas haufai kufika hadi ukiwa uko kwa shule. Nona kwena korwo ni kiharo ufatie gukorwo games time, korwo ni swimming area ufatie gukorwo hau, korwo ni irathi ufatie gukorwo hau, korwo ni dormitories ufatie gukorwo hau, but there is no way in a school, nowhere in a school hafatie haigaga ati no uthie teachers quarters ni kana wigire nyumba-ini ciao. It's not right and it's not professional. And then Sophia ni urakora kuri na arutani aria kana staff aria ndio kusema ona ni maretigirwo ni maretigirwo na ni arutani aria angi nona mothe maikaraga na heho uguo na niwe ringi uri na uhusiano na arutwo riu kungikinya situation theory ona we murutwo mwenyewe ni murutani ni ararigu ekwira of course murutani ucio ni Simba staff ucio ni Simba then wa thukuru ucio na ona arutani angi ni maretigira tondu either ni egushagira heo transfer ndoro kundu kunene either ni egushagira muruta macio ni aretigirwo muno riu waikoro ni aretigirwo ni staff ayagire. What about now the students themselves? No na riona nimekurigwo megwika atia to handle that situation teo. Such situations are there. Haria no hakora na mundu we unbeatable, untouchable. Na nikyo riu haha kiria kiraingirira ni parent student relationship. Uria ugukorwo tondu wakora sukuru you can't approach anybody in school. You can approach your parents. Na nona uguthie werethere muciari waku umwire this and that mwarimu tutiratwarana nake wega ke tugaga gutire mundu munene he maitho-ini ma watho. Okay. Ntigo the parents no ikinya athie he watho o njira ya watho maybe athitange mwarimu ucio you know something will happen but maundu mothe cukuru mangirema I feel ni wega murutwo ucio athie ere muciari wake from there muciari wake ni kumenya what to do. Sophia ni urakura ciana citu cina thimu okoro ti thimu ni megwikorwo magitonya kuria computer lab nona na ciana citu ni very sharp very sharp na gadgets icio uguo ni mekumenya social media ona sometimes ona murutani agithikira thi uguo ni mekuigwa ni maramenya uhoro wigie Huda Monroe ni maramenya uhoro wigie kulikuwa na maandamano ni hizi vitu they know nona kuli na aria maraiga kwanza uratonya kirathi uguo mwalimu wako teacher would like to know whether you are saying one term or two term na nisha na irori ya murutani kuria thukuru ese maundu macio guo nona ni maramenya koguo ona maundu megie wendo na whatever ona ni marakorwo makiona thini wa social media ni ramateithia kana hishi social media thukuru thimo no I feel social media pia ni racheza a role in that todo he social media re number one social media egoteithia na mundu umwe tugekorwo ni ari akorwo assaulted in school ni mwarimu kana any staff at school okay aimire narie experience yake re atape wengine nguvu na pia wengine watakuja they will come out like for example for instance the Alliance case it's happened for a very long time but it just took one person nigetha ginya agimoke marie no guo niguo kwa happen agi you're getting so social media also plays a very big role na maundu tamasio. Another thing social media ni taithagia na kiria you see maundu maya ma journalism na kiri tuge kwina ga kesi takau kwina ga fununu takau nika happen sukuru
journalism, you know how journalists nimendaga ko source information na kuona uria maundu marenderea, they'll get pressured as a school. They'll get pressured na maundu tamasio tondu ni makinyira journalists, ni makinyira influencers, and it's out, kila mtu anajua what's happening. So nimego koro pressured ginya kuruta the predator, that person uri oreka maundu tamasio. Nona, another thing, social media will also help na youth friendly programs. Iria sigukoro sigiteithia murutwo sikemo educate about maundu tamaya. Sikafundithia, for example, cartoon programs sira educate siana about these sexual predators and stuff. Ama some programs iria sira educate siana sikamaruta, oh no, what happened, this is what you're supposed to do. So I can say also social media, it's also playing a good role when it comes to such things. Maita megeni urakora Sophie kwina mathukuru matari mara embrace ohoro wigie counselors nona todo korage korone counselor madam so and so endo ka pea wanafunzi ukaongeleshe ugutiri na tutiri garutani matige counsel no professional counselors nona areme kumenya ati mwana uyu ni abia kumwariria ni abia kurira nona hena kana karoiga ati akimi Mr. So and so hanipendi, anapenda tu wanafunzi wengine wote but mimi hanipendi nona cancel okota kuroboya ni anodoyo nona cancel okota kuroboya ni narere na murutani wa arafil are rejected todo Mr. kana Mrs. So and so no kumugwithia ramugwithia tu ndakora wena ample time nake okumera atia. I feel counselors being in school ni kindu gia fata muno todo they play a very major role he ciana cia cukuru todo otoria daiga ni gukora arimu hena arimu makagwa so hostile gwe ciana cia cukuru ukona mwarimu ako focused, I just want to finish this topic ogwo and goal yakwa ni muhetuke mwita ciana, but I'm not there for your emotional support, I'm not there for such things. Nikio counselor hau niho kuingirira nona todo murutwo yo ni gukorwa akimenya this person is just my teacher na ndegukorwa akika maundu magi anything koguo riria ndina thina ona ndingithie ku approach mwarimu wakwa, so no murutwo ni gukorwa akimenya atiriri ndina thina ri I can go and talk to the counselor uria ukunichukulia atanichukulia positively na ni akujira uria gwika nona. So nikio ndiraiga a counselor is so important, niwega gukorwa na counselor sukuru itu. Another thing, the importance ya gukorwa na counselor sukuru ni riri oyo counselor ni kuhota ku detect kwina gathina he murutwo fulani cause being a counselor, that's what you're trained. Ni ura trainwo umenye for you, ni ura trainwo ukorwo able to detect if there is a certain problem with a certain person or a certain client you're handling. Riu wewe ta counselor ni kuhota kumenya oyu mwana ri ena gathina ona korwo ndari na hinya wa guka kuri weri ni kuhota we guthie ku approach that student na ni ukumhota students ucio ni kuhota kwiiturura hari we. Another thing, counselor ni mundu wa bata pia todo after the incident has happened, counselor ucio ni guguteithia in your healing journey. Yeah, ni guguteithia ata ku guide na ni guguteithia pia ni guguteithia kuruturura mundu ucio ugwikire giko kiu ni urona. So that healing journey will be smooth kwina counselor hakuhi nawe tondu ndeguku judge ndeguku maundu maria mugukorwo mukiariria mugukorwo so confidential. So yeah, counselors ni mafatia gukorwo cukuru na ni andu important muno me cukuru. Na Riki Sophie tukirikiria thirikari ifatie gwika atia kana ni thirikari kana ni Teacher Service Commission kana ni management ya thukuru tondu kuri na thukuru igiranagwo ni aciari kana ni aciari acio a body mafati gwika thina maigwa Mr. So and so na maigwa cook na maigwa tukarutaga kogo kege maundu megiyo sexual abuse mafati gwika atia tondu ni andu ingine makoretwo mena ciuria nyingi muno why then thukuru ukire 20 years 23 years, 5 years, 2 years. Mwiritu fulani ni atuika impregnated ni Mr. So and so. Odio ni uwikaine mwana ni aciarwo ahana murutani ucio kana staff ucio nige mwiritu nioka aikarire KCSE no na maruta kana KCPE thukuru na thirikari fatie gwika atia.
Okay, number one, in case kaundu takauka happen, ati ndekendige kuga kaundu to ni undu munene. In case undu tocio o happen kana wikike, mundu uria wikite giko kiu ri ni afatia go suspend go, an investigation should be done. Yeah, another thing gufatia gwikwo ni thirikari ni fatia gwikira watho strict uria ukuhota ku guide ginya cio staff gukerekana of which kuni kuri watho tocio but watho yo o apply aga gwikira mundu ungikanyitekana na murutwo ufatie kuhingwo miaka iganona. But now your question is, yes, unafa ufungwe miaka. How many people ni andu igana moragira na mata geragira watho ucio? Because right now no ukore a lot of things are happening. Ni uguthie ni ukunyitwo na kindu ta kiu, you'll go bribe and then unaachiliwa hivyo. So nigufatie gukorwo na mawatho ta mau, na to watho tu, watho urafuatwo. True. Nona alafu masukuru maitu thirikari ni fatie gukorwo na kindu gitagwo vetting sukuru. Arimo magoka makarorwo, makaririo. It's good tondu kiria wathomire ri ni fatie guikara okiririkanagio like such things. Rune gufatie gukorwo na maundu ta macio kuri arimo na makaririkanio mo about their profession and considering professionalism. So yeah, maundu ta mau ne mafatie gukorwo consider ni thirikari. And then rege mwisho no tukurie ciuria tondu ruithi no tondu no menyithe tu ya ciari na rege na kwina staff marenda sili gukorwo makimenya rege ni wiguaga undu tocio ni wa happen and then ukona ciari ni moigareke tuikare thi tunini undu uyu ki mucii hatire fata wa Mr. Swenso Mrs. Swenso witweke ni tukunina tuki mucii kana gaka gekitwo undu ucio tukaigaga ku huwa na feel aje mtoto kama huyo ne gwathi uria gwathi na neigwa murutani uyo ni arehe buri kwao manini ohoro na fafo mamu wao maiga ni sawa sawa ithi ni twakurekera tondu ithi turi ya Kristiano ithi turi ya Ithiramu ni twakurekera mwana uyo ni gukorwo na kironda kiu akejue kaundu kega. Is it advisable radio na kumucenjia? Okay. Like nyabe juge ti kaundu kega ati ni muikara thi ati ni mwaririria undu cio ni wathira ti undu mwega ona hanini tondu okay mwana ucio tuge ona dana cenjio cukuru ario cukuru iyo and then this child is in class mwarimu uyu uria mwikire kiundu kiu ri nioka kumufundithia what will be running in the student's mind. Aririkanaga kiiko kiu ni urona aririkanaga kiiko kiu. Yes, for that time no akorwo ni sama ni twakuohera but ni kore kindu gitagwo PTSD, post traumatic stress disorder. Eno PTSD ni kindu no ukorwo nakio kuma we mwana igigufuata nginya we mundu mugima ugakoraga tuge kiondo kiu gwekirwo tuge ni wanyitirwo uru kana you are assaulted with mwana wa cukuru hagakinya handu ni wanene handu renda kuhika tondu wonaga athuri mahana kindu kiuru kana we wanyitirwo ni mutumia wonaga atumia mahana kindu kiuru ukona even your life events ni uregucia kimaisha-ini ugekora ni urakorwo na tuge ni woka ni wanyitwo ni mundu ni oka ni akunyita ni wa maka nona kindu kiu ni kirakugia cause of what ni wakorwo na your PTSD. Na nikio diraiga I don't feel as if kuga tene twasolve kemucie asa kindu ta kiu ni ufatie kunyitwo nona. Another thing mwana uyu nakorwo healing journey yake esukuru yo egukorwo iraf koguo I would advise korwo mwana ucio healing journey yake ndiroka wega kana esukuru yo daregwe comfortable na wega mwana ucio mucenje sukuru umutware sukuru ingi nona. Pia mwana ucio from that experience no wega pia umutware to a professional counselor uria ukumutake through those stages. So mundu ahitia rekio erwo wathuri ufatie gukorwo ukioyo gutire kiu gia ku solve kemucie na maundu maingi no, it's not right.
Wow, asanti. Sophie, no twende kwenderea no tugwetha muthenya ungi na raundi no tutikura no muno. Yeah. Ugira terege muruto we haria muciari ukwirorera program ino uguo tukirikiria na makiria muguo kwina andu ringi mangenda gukorwo magigwita thiini wa mathukuru, thiini wa chapels, thiini wa ikundi cia atumia, ikundi cia airitu uthio maririe ni njira iriku huthu muno magikorwo magigukinyira nayo. Okay, wabere ni urengenda kwira arutwo na aciari aitu kuja na onaya arimu na staff ni mundu number 1 to the staff mafatie gukorwo me professional na mawira mao na mamenye mwana ucio wi cukuru me hau ni undu wa ciana icio cia cukuru mamateithie gukira gikiro kiria mari tha icio. Alafu for the students in school maundu mtamacio mangika happen ni mafatie ku report na matifatie makire na maundu tamacio, of course in future kido takio no kima affect. So mwana waigwa ni wahutio ni waririo kana ni wekwo kido urona ke inappropriate dufatie gukira ni ufatie go channel out kiria ora whatever you're going through. And then for the parents out there, mwana waku afatie gukorwo emurata waku. Wige mwana waku hakuhe na nigetha akorwo free nawe na gushare maundu tamacio tondu mwana waku agikorwo affected na kindu ona ino giguko affect wita muciari. Yeah. Wow, asanti Sophie. Ni twake na muno ni gukwariria, ni twake na muno ni we guka gukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ na ni jwendo igire wona ni maigwa ngoro ni cia humuka. Social media tugwethi atia? Social media mwana Facebook jitagwo Sophia Wanjiko na TikTok. Social media ciothe jitagwo Sophia Wanjiko. Instagram, TikTok jitagwo Sophia Kisach. Okay. Yes. Wow. Asanti na tugayikwendithiria muthenya wina umithio. Ana inyuenda mutikiria muthenya mwega. Yeah. Wa asanti. Karibu. Tuma na Sophia Wanjiko ni mutarani niwe tuma na kirucine na makiria moguo twikorwo tugiteretaga mauri matiganite maguteithiriria ciana citu thiini wa mathukuru. Tuma na Eric Odome na Brian na hamwe na Ivona Odome na MC tukoragwo tena Wanjiko wa ndiri to ni tukwamba tutigane nawe uguo no thaa mugwanja ni gucokeraria ni ndu wa mohoro makiheo kabiru na njira ithiranite jitago wairu tatugomane thaa mugwanja. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.